En við byrjum á því að kíkja austur á land. Bjartsýni og framkvæmdagleði lýsa best stemmingunni á Borgarfirði eystri þessi misserin. Hópur ungs fólks hefur stýrt starfi nýrar fjöldarhefingar íbúa sem ætlar að bregðast við auknum áhuga fólks á að setjast þar að. Húsnæðiskortur nú á Borgarfirði og hann ásamt lélegri nettengingu hamla því að fleiri geti sest þar að. Það ætla íbúarnir sjálfir að leysa. 130 manns eru nú skráðir til heimilis á Borgarfirði eystri en rúm öld er síðan borgfirðingar voru 500 talsins. Síðan hefur þeim fækkað nokkuð stöðugt ef frá eru talin síldarárin, þar sem atvinna var næg, saltað var á hverjum bletti og myndarleg síldarversmiða reis í bænum. Henni var þó lokað eftir að síldin hvarf. Síldarversmiðan hefur nú gengið í óvænta endurnýjun lífdaga og í leiðinni haft áhrif á bæjarbraginn. Kastljós heimsótti Borgarfjörð á dögunum. Síldarversmiðan á Borgarfirði eystri hafði staðið eins og auður minnisvarði uppgrip síldarárana þar til hún fekk óvænt nýtt hlutverk á nýri öld. Hún virðist nú óvænt aftur standa fyrir uppgang og bjarsýni. Þekktir tónlistamenn innlendir og erlendir hafa komið fram á bræðslunni undanfarin ár og laðaða þúsundir gesta. Jónas Sigurðsson kom fram á einni slíkri hátíð árið 2009. Það sem að kannski ég heitlaðist líka, ég persónlega heitlaðist mikið að það líka bara krafturinn í fólkinu. Það mikil svona, að mikil orka í mannlífinu þannig. Og ekki engin barlómur. Í sumar tók svo hópur fólk sig til og ákvaða að nýta það jákvaða andrúmsloft sem myndast hefur undanfarin sumur. Ég og fjölskylda mín, við höfum sótt meira og meira í að vera þannig og svona sem einhvers konar afdrep sko og til að koma að vera í góðu samfélagi og Þetta rauninni byrjaði svona í vor þegar krakkarnir á okkar aldri koma heim úr skólanum og svona að við hittumst á fundi í lok maí og svona einhvern veginn ég búin að vera hérna undanfarin sumur og þú veist það alltaf svona fólk að tala jæja nú þurfum við að fara að gera eitthvað svo ákveða bara hittast á fundi og bara jæja nú þurfum við í alvörunni að gera eitthvað Og við heldum tvo undirbúningsfundi þar sem komu svona svolítið áherslumálin okkar komu fram. Og í kjölfari þá sem sagt höldum við stoppfund og stopnum þetta framfarafélag sem núna orðnir 95 aðilar að. Nærri 100 manns hafa tekið þátt í störfum framfarafélags Borgarfjarðar í sumar í hinum ýmsu málefnahópum. Þessi hópur nú fjölmennari en einstaklingar á kjörskrá í firðinum. Í gegnum þá vinnu kom í ljós þó nokkur hópur fólks sem hafði áhuga á að flytjast í bæinn. Ég held að svona upp til hópa þetta fólk sem á einhverja tengingu hinga. Einhvers konar rætur hvort sem það eru fjölskyldutengsl eða þá vinatengsl. Uppaldir borgfirðingar sem fluttu af staðnum á úlingsárum til að stunda nám vilja nú margir koma heim. Það hefur hingað til ekki þótt sjálfsagt mál. Ein þeirra Elsa Arney Helgadóttir sem ásamt manni sínum og tveimur börnum hefur ákveðið að setja stað í heimabyðinni eftir að hafa búið í Reykjavík og á Egilsstöðum frá því hún fór í menntaskóla. Elsa segir ástæðuna einfalda í sínum huga. Fyrir mitt leiti það bara kyrðin, nálaðin við náttúruna og samfélagið. Þetta náttúrulega lítið samfélag en hérna raun og hefur allt sem þú þarft og eins og var sagt í gamla daga, það fæst ekki guðfélaginu, það fæst ekki að því að halda. Og kannski það eitthvað sem við þurfum að gera í dag, það að leita aftur í einfaldleika. Svandís Egilsdóttir nýflutt á Borgarfjörð ásamt þremur börnum sínum og stóð í flutningum þegar Kastljós leit við á dögunum. Hún tekur við starfi skólastjóra grunnskólans nú í haust. Það er ein af ástæðunum. Fyrir því að ég fluttinga, önnur er mikilinnur og hinn er þessi stríðja er að hérna því ég komingað í fyrra að þá bara kólffjall ég fyrir þessum stað. Hafþór Snjólfur Helgason býr og starfar allt árið á Borgarfirði. Eftir námi landfræði og markmiðlunarhönnun ákvaðan að setja stað og stunda vinnu á Borgarfirði en hann starfar sjálfstætt fyrir viðskiptavinnu allt land. Fleiri hafa hug á því að nýta sér tæknina til þess að búa eystra og sinna þaðan vinnu sinni. Eru margir sem eru
Já, hvað ég segi, svona fjarvinnslu að vinna svona svipað eins og þú hér? Ekki kannski eins og en við erum með, já, eina þrjá tækniteiknara til dæmis sem að hafa mikinn áhuga að koma hingað heim og vera að starfa. Auðvitað er það spennandi að búa til verkefni fyrir þennan hóp. Og já, er erfitt að átta sig á því kannski nokkulega hver margir. Það eru sumir sem myndu kannski vilja vera með meiri búseti sem eru hérna yfir sumartíman og vildu koma kannski og dvelja einhverja vikur eða mánuð að vinna sína vinnu. En vissulega er þetta umhverfi eins og það er í dag. Það er svona hamlari svolítið að fólk geti komið og unnið þessi störf. Hafþór vísar þarna til nettengingar á Borgarfirði sem eitt þeirra mála sem framfarafélagið hefur sett á oddinn og talið þrándi í götu þess að þeir sem nú flytja þangað geti það. Jónas Sigurðsson, sem dvalið hefur á Borgarfirði til lengri og skemmri tíma undanfarin ár, starfar við forritun og þarf að treysta á netsamband við vinnu sína. Það hefur ekki gengið vel. Ég hef með sjálfur og ég sé þarna, hef unnið þarna á Borgarfirði, bæði forritun og ýmislegt þegar ég verið á staðnum og þá finnum maður alveg, þú veist, að það mjög mikill flöskuháls í internetinu. Það þú nærir ekki, þú nærir ekki, þetta flæðir ekki náttúrulega, það alltaf eitthvað hík, maður veit ekki alveg, get ég upplota í kvöld eða get ég ná sambandi í kvöld. Samskipti og greið miðlun upplýsinga í gegnum netið er nokkuð sem flestum þykir sjálfsagt í dag. Það að senda gögnum netið er þó ekki sjálfsagt mál fyrir alla. Það sem er að há mér náttúrulega mest, það er sko, erum að koma gögnum frá mér og við erum hérna upp að djókja að ég er að prófa að senda þér 1,1 gigabyte í gegnum neti. Eins og staðan á netinu núna þá var að segja náttúrulega 11 klukkutímar að þetta sé komið til sem undir venjulegum kringumstæðum mætti nú ekkert að taka mitt ekkert rosalega marga mínútur. Það er svona maður er oft að veltaði fyrir sér að skrifa þetta bara á disk og senda mig póstir. Framfarafélagið fékk Jónas til að stýra mælingum með það fyrir augum að kanna netraðan í sumar. Íbúar mældu þá hraða nettenginga sinna og niðurstaðan var einföld. Þeir eru með tengingu sem er líklega svona, ég myndi segja, bilinu 1/10 til 1/50 af því sem þú færð í Reykjavík að borga sama verð. Svona alltaf vestu dæmin innan þorpsins er semast í sumum húsum ef að síminn ringir þegar þú horfir á sjónvarpið þá frýs sjónvarpið. Til Borgarfjarðar var lagður ljósleiðari fyrir áratug. Að sögn Jónasar er kostnaður við að virkja þá tengingu 2 miljónir króna sem fjarskiptafyrirtækin leggja ekki í. Því er það nú skoðað að stofna félagum þá fjárfestingu af bæjarbúum sjálfum. En á sama tíma þá ertu líka með aðila hana sem að gæti einhver vakna þar á morgun og sagt, heyrðu, kýp mér sér liðin handa Borgarfjarði. Eða, þannig að á sama tíma það er alltaf kannski ég kannaði það eins fyrir þau sko og það var allir svona, menn höfðu áhuga að koma að þessu og svona en allir alltaf hræddir við það, býtu hvað ef að við fjárföstum í því að búa til og svo kannski bara allt í vagnar síminu upp og ákveður að koma nýjan búna hana. Borgfirðingar horfa þó ekki einungis til þess að stunda vinnu með nýjustu tækni. Við erum með hugmynd að endurvekja gamalt fyrirtæki sem var hérna á staðnum. Og það er draumur minn að láta það að verða veruleika og við erum búin að einsetja okkur að gera það og svo kemur í ljós hvað verður úr því eða hversu stórt það verður eða hvenær við gera það en það er draumur og stefnan er tekin af það. Fyrirtækið Alvastein kannast margir við en það starfaði á Borgarfirði í hálfan þriðja áratug frá 1980. Það var stofnað til að skapa fjölbreytni og aukna atvinnu á staðnum með hráefni úr nágrenninu. Í og við Borgarfjörð finnst fjölbreytt úrval steintegunda sem nýttar voru til framleiðslunar. Fyrirtækið var stór atvinnurekandi á sinni tíð. Helgi Argrímsson, faðir þeirra Elsu og Hafþórs, stýrði fyrirtækinu lengst af. Jú, fóldrar minn er unnuð hana bæði, þannig að ég ólst eiginlega upp innan vekja fyrirtækisins, starfaði það lengi og hef brennandi áhuga á þessu og að skapa og þannig að þetta myndi henda mér vel. Sískinin segja breyttar aðstæður, mikla aukningu ferðamanna og möguleika til markaðsetningar og sölu í gegnum netið skapa mikla möguleika. Hér er gríðaleg þekking. Hér er vöruþróun
margra ára vöruþróun sem er búið að vinna og það væri ekki verið að byrja á einhverju núlli. Álfasteinn hætti að mestu starfsemi á Borgarfirði eftir að rekstur þess fór í þrot um aldamót. Nýir eigendur keyptu það og fluttu starfsemina til Raufarhafnar þar sem stór áform voru um Vöxters. Þau gengu ekki eftir. Karl Sveinsson, útgerðarmaður á Borgarfirði, keypti þrotabúið svo einhver tíma væri hægt að endurreisa fyrirtækið í heimabyðans. Karl er raunar umsvegamesti atvinnurekandi Borgarfjarðar undanfarna áratugi. Hann áreikur fiskvinnslu og útgerð en upphafið að viðskiptaveldi hans á Borgfiskan mælikvarða var gæsarækt og slátrun. Nú stýrir hann veitinga á kaffihúsi sem tekur mest allan tíma hans á samt útgerð og vinnslu en auk þess er hárgreiðslustofa innan samsteypu Kalla Sveins sem Borgfirðingar kallar raunar Kalla Kong. Ég veit það ekki. Jú, auðvitað hérna finnst manni maður stundum að maður sé svona ómissandi og tekur sér lítið sjaldan frí og aldrei á sumrin og svona en ég veit það ekki. Ég gerir nú ekkert alltaf mikið úr því og... Það stíður þér ekkert til höfuðs? Nei, enda held ég að það sé afskaplega lítil virðing á bakvið þessa nafnbót hér á staðnum. Ég hef allavega ekki orðið var við hann á... Landbúnaður og sjávarútur hafa verið og eru stærstu atvinnuvegi staðarins. Ferðaþjónusta hefur líka vaxið síðustu ár. Hótel hafa opnað og eitt slíkt í gamla fristihúsi Kaupfélagsins. Fristihússloppar merktir sambandinu hafa nú vikið fyrir baðsloppum gestana. Í grunnskólanum verið að kjósa í nemendaráð þegar Kastljós lítur þar við. Á sérstöku ungmennaþingi framfarafélagsins nýverið lögðust börnin í bænum í skipulagsvinnu og drógu upp kort af framtíðabyðinni. Háleitar hugmyndir í bland við raunhæfari áætlunagerð þar sem manngerðar eyjur með þyrlupöllum og stærra iðnaðarsvæði í bænum birtust í ört stækkandi bæ. Samfélagið á Borgarfirði sagði nýkjörið nemendaráð. Ég hef sinni galla en það er samt fleiri kostir. Hver er svona helst kostið? Það er náttúrulega að vera svo samrýnd öll að við hérna okkur spyrir svo gaman að vera öll saman. Það er engin útundan eða neitt og við reynum að fá alla með. Við náttúrulega þekkjum, við kynnum svo vel og þekkjumst þar alveg en því svolítið betur heldur en að við verðum í ristum skóla. Þótt íbúar séu bjarsýnir og hafi trú á Borgarfirði er ekki þannig sagt að allir deili þeirri skoðun. Því fekk Svandís að kynnast þegar hún ákvað að festa kaupa á húsi á Borgarfirði í sumar. Þessi banki minn á höfuðborgarsvæðinu lánar ekki fyrir hérna fasteignakaupum út á landi. Og það er bara, þeir gera það ekki, var bara svarið. Hjá Íbúðalánasjóði stóðst Svandís greiðslumat. Hins vegar kom babb í bátinn þegar samningar náðust kaupverð milli hennar og fyrri eigenda eftir verðmat fasteignasala. Íbúðalánasjóði þótti verðið of hátt. 11,5 miljónir fyrir 200 fermetra hús með bílskur var yfir fasteignamati staðarins að sök sjóðsins. Annað mat var fengið frá fasteignasala og nefndafundir haldnir í Íbúðalánasjóði þar sem ákveðið var að 10 miljónir væri réttara verð. Svandís gati fengið lán fyrir 80% af 10 miljónum en ekki 11,5. Og þetta er kannski ekki svona mikið, þetta er ekki mikið vandamál að þetta er ekki stór upphæð sem þarna munar. En mér finnst það, það vekur spurningar af hverju þeir eru í fyrsta lagi að ráðskast með verðið og segja að verðið sé annað en það sem að ég og kaupandi nú erum búin að semja og það var ekkit fiffur í gangi þar, þetta var bara verðið sem hann vildi selja á og ég var tilbúin að kaupa á. Það að fasteignamat á litlum markaði sem undanfarin ár hefur nær eingöngu byggst á sölu íbúðamilli ættingja þykir mörgum sérstætt. Þó kannski sérstaklega í ljósi þess að Íbúðalánasjóður sjálfur á nú 100 íbúða sem haldið er frá markaði sem skekkir aftur markaðsverð margra nágranna bæjarfélaga eystra. Og þetta er ekkert einstæmi hér, þetta er á Seyðisfirði líka, þetta er nákvæmlega sama mál þar. Þar erum við að hérna, þar vill Íbúðalánasjóður ekki lána fullt, það verð sem mennum tilbúin að borga. Skýringun á afskiptum sjóðsins af kaupverðinu er enda helst að finna í atvikum annað staða frá. Þetta er ekki stóra vandamáli, en við höfum heyrt sögur af því að það hafi verið sem sagt, til hérna að menn eru að kaupa hús
þar sem fasteignaverð hefur farið sem læðist á milljón og selja á tíu vikuna eftir og heyrða mismunin og láta íbúðalánum sjóðu heyrða húsið. En það hefur ekki gerst hér og þarf verið að koma í veg fyrir að við getum hjálpa okkur sjálf. Það vandamálið. Við viljum bara geta hjálpa okkur sjálf mest, sko. Við erum ekki að byggja göng eða hvað stort, sko. Bara jafnlétt. Fyrir ekki svo löngu áttu margir í vandræðum með að komast frá Borgarfirði þar sem þeir áttu þar húseignir sem ekki seldust. Svo er og hefur verið víða land. Á Borgarfirði hefur vandamálið snúist við. Nú þar húsnæðiskortur en mörg hús í bænum eru nú einungis nýtt sem sumarhús. Það eru allavega sem ég veit þrjál fjölskyldur sem langar að koma en, og ætla sér að koma næstu misserin. En þá þarf að vinna í húsnæði og finna út úr hvernig við getum komið þessu fólki heim. Til þess að bregðast við þessu hefur framfarafélagið rætt á hugmynd að stofna jafnvel sérstakt félag byggingar í bænum. Já, það hefur bara verið rættir ýmsi möguleikar en svo sem kannski ekki komin neinn niðurstaði. Það náttúrulega sem liggur beinast við og mörgum finnst bara sjálfsagðast er að þeir sem vantar heimili, þeir bara byggja sér heimili. En það kannski hentar ekki öllum og ég held að við þurfum sem samfélag að finna einhverja góða lausn, sko, bæði hvað var það framboð á leiguhúsnæði og húsnæði til sölu, sko. Fyrir áratug komu pólskar og úkraínskar fjölskyldur til Borgarfjarðar í vinnu. Þær búa þar flestar ennþá. Einn þessara innflytjanda Jaroslav Laskovský sem fluttist hingað 2005 frá Póllandi. Hann gegnir nú stöðu aðstoðar slökkviliðsstjóra í bænum en starfar jafnframt við fiskvinnslu. Þetta var ekki, ég var ekki leita að vinna hérna, veist. Þetta er ekki sem ég kom að vera ríkur, er eitthvað svona. Ég var ekki horfa peningarmál mikli Ísland og Póland og svona. Jarek komst ungur í pólskar þýðingar skáldverka Halldórs Laxness, Gunnars Gunnarssonar og síðar Einars Kárasonar og hreifst af. Það var þó íslensk tónlist og þá sérstaklega einn tónlistamaður sem varð til þess að hann ákvað að Ísland þyrfti hann að heimsækja fyrir eða síðar. Þetta er, ég er ekki mjög mikið popmaður, ég er meira eins og gamalt rockmaður, ekki kannski mjög gamalt, meira eins og Purkur Pilnik er eitthvað svona eða allt eftir Einar Orn sem hann gef upp með nútíma sem er Ghost Digital sem ég var hlusta áðan sem ég kom til Pólan. Jarek og kona hans Hólmfríður sem er kennari við barnaskólan eiga von á barni í febrúar. Ég veist ekki neitt barna fyrir því fyrra á það ég kom. En ég skal segja að ég var happy með sem ég kom hérna til Borgarfirði. Bræðslan hefur óumdeilanlega vakið athygli á Borgarfirði og umsvif í kringum hana og aukin straum til bæjarins hafa orðið tilefni til bjarsýni. 1980 fluttist talsvert af ungum fjölskyldum á Borgarfjörð og ný hús voru byggð. Sú uppsveifla varði þó stutt og var ótraust atvinna aðal ástæðan. En hérna bættar samgöngur og bætt netsamband og ég tala nú ekki þessi jákvæði mórall sem að er að skapast hérna að ég held að hann sé miklu betri og meiri heldur en var þegar að á þessu árum þetta sem ég var að vísa til þarna upp úr 80. Ég held að sé ekki spurning að bræðslan hafi haft rosalega mikil áhrif. Við náttúrulega erum svolítið búin að vera í þessari stöðu kannski á Íslandi að þorpin, fólk svona þorpin er að deyja út einhvern veginn, sko, kvótin farin og allir bara, veist, allt í ryðguðu bári játni og eitthvað, veist, í þorpunum. Það sem ég veist að hafa gerst, sko, eins og Borgarfirði, ég held að hafi bara einhvern veginn, sko, virkjast einhver kraftur. Fyrst og fremst með því að þessi tónlistarhátíð fer að vaxa, og ungt fólk á svæðinu fyrir að þú sækja í að vera á staðnum í kringum tónlistarhátíðina og svona. Og svo vex þetta svolítið kannski báðar áttir, sko. Svo núna er þetta þannig kannski að það er mjög mikið líf, sko, mjög mikið bara líf alveg í mánuð svona fyrir og eftir bræðslu, sko.
bara jákvæða umfyllun og jákvæður andi í kringum þá hátí geta alveg haft áhrif. Klárlega, klárlega. Og svona þetta hefur aukið svona sjálfstraust borgfirðinga held ég. Það sem að hérna hefur mest áhrif á svona stað það að fólk vilji vera þar. Og ef einhverjir vilja vera þar þá hérna smitar það út frá sér. Sko bræðslan 4 klukkutímar. Við getum ekki verið hérna bara út á hana. En það eitthvað sem að þá finnum við að fólk vill koma til okkar. Það vilja allir vera á bræðslu. Og það hjálpa. Það var þannig fyrir 20 árum að unglingar hérna sögðu ekki endilega frá því að þið væri frá borgaði. En núna segja þúsundir manna að þið séu frá borgaði.